Okay, mga jong buntag din jong tanan no. For today's video at nakita mo jud guys sa karing paningkamot jud ni Kuya Renz and Dapita no. Kabalo mo guys for today's video grabe lang may magpanahon guys kay murag 101 sad pud si Jaba. Unsa kay gibati mo kalaay guys kay ano po na tong mga negosyo guys, abon negosyo atong mga panahon ang mga ato ang mga kinabuhi nga nadyo usahay nga laayon ta na usahay pwede. Unsa kay gilaay mo ko din Dapita guys, alam mo po panahon kay 101 sad pud landom pud humok pud kaayo gunah ng ato ang kuan natad for today's video. Kabalo mo guys murag dili episode ako nga gibati unong laay and Dapita kay na usahay atong lawas guys nga laayon ta na usahay nga murag abtik pud tayong Dapita guys ba no. Murag dili sa ako guys ang maka-express og ingon ana nga murag bation tagkalaay sa previous video kay kuan pud lagi pud kanang naay naputi pag umangtong nga gisapot mo ko guys tungod atong sapot guys na usahay maka kuan tong tagmatrabaho noon pod atong pag umangkon guys kay wala man eskwela kay gawin tapula na kadto gisapot man ko kay wala man tang mamadlong ta guys murag kikapoy tagbadong-badong kay balik-balik ra gihapon ng Dapita mao nang guna lang ako ng Dapita guys kay para pud ato ang mga igsuon malipay sud pag nga nag-abot hinlo na kayo bye gronahana diba dapat guys magliyok-liyok pud ta guys kay ngano kabalo pud ta nga makipuyo ra pud ta dapat muliyok-liyok pud ta Ginoo ko dili mo sud ako pud guys ang makipuyo ang Dapita ang nanaaw pud karon kabalo ko nga nakipuyo ra pud mo nang inabtik ta og magtinabangay ta to each other no nakapud na guys ba naka-experience mo guys dili mo nakipuyo ra mo kuan diin jud kag yung balay kana igsuon ra nakimrag nakipuyo ra mo sa igsuon ba maikog ta mo kana mo muliyok-liyok jud ta kay ngano ikog ba jud ka guys makipuyo ta sa yung kana igsuon nimo nya di ka muliyok-liyok tapulan pa jud ka limborok na ko nang ako din jud no og makipuyo ta guys dili atong palimalay muliyok jud ta guys kay maabot ang panahon buy-buyon ta Ginoo ko nang for this video nang guna ko guys akong ginluan ang side by side ang front yan nagtara mo buwak ana jud atong Dapita no ato ang show kay laay mo jud kaadto ng Dapita guys murag atong lawas pa murag need og kanang tang workplace huy need og evaporated to our body ba kay murag laay jud pud ba unja wa poy kuryente gyud ng Dapita guys unja kanang wa poy agas ang tubig gusto ko maligo every night and every day pero alimuot ba man nang guna lang pug guys kay para makita ma-show sa lahat nga ala sa kugyan kaadto jud kabalo mo guys usap pud guys nga pangpaligo sa tong lawas kay ta magliyok-liyok pud guys kung di ta mo liyok guys kay murag mo nang kapuyo na tong lawas guys kay di ta magliyok-liyok dapat magpasingot pud ta ilang po si kigigluto dapat mo liyok pud ta guys kay arong panington pud ta katong lawas para dili kayo kapoy pud ana magliyok-liyok pud ta panagsain taon pud oy gadi sila kig cellphone sige tugtog higda tawag-tawag Ginoo ko maadyo man mo kanami mga partner ang kami mga partner Ginoo ko ang ngita og buluhaton para panington sad pud uy unja kay maglingaw guys pag magguna of course nakakita mo guys nga buwak murag something yet sa tong portahan sa atong bangang sa tong balay kay murag magkuan man laay kayo tong balay bangang way buwak mo nang akong gikuan ang mga kunang murag ubi bitaw kay kana kay nidaghan naman siya kay tungod sa kanang mga ugat-ugat na man jud na man ang giibot ako na po gitanom ang uban ako na kitubay sumpay kugihan ka adto ng Dapita oy murag adlaw kugihan ka adto kay bawo na pud sa nakaon hapon oy nga agsud-an buwad man ang taon pero at least na ate agi for today's video for today's kuan morning so sakto pud ka adto sa tong buwak guys kay napoy sa tapan sa tong buwak kay napoy lumonsituhan ja adto bay mga tambok kay adto bay sa agi mga tuig-tuig kay adto bay ilabog ang mga tambok atong Dapita man ang adto ra kun ni kuat diles lumonsito sa empunuan kay laisyo man kaayog yuta tambok pug kaadto ba sa manang sakto kaadto perfect kayo ni di nata kaadto ladyo makuha og mga tambok arin Dapita paghaw man ni adto ko sa kanang kuan kay abig na tubig wa man day tubig Ginoo ko so mara to guys oy ara mag-share ang kuan for daily's life for this video ko matay content so thank you so much og amping ta karon sa itong mga biyahe og sa wala pa ka-follow sa akong Facebook page follow na in town mo para magkasyahan mo sa Ginoo ha importante jud malipayon ta everyday wake up magpasalamat ta sa Ginoo everyday ba manang salamat.